Fi'n teimlo bod fi'n gwneud gwahaniaeth i fywyd y plant yn academaidd o ran fi'n dysgu y sgiliau sylfaenol iddyn nhw o ran pethau fel darllen, ysgrifennu ac hefyd just defnyddio sgiliau cymdeithasol ar lafar fel athrawes Gymraeg. Felly mae hwnna'n rhywbeth hanfodol, bydd sgiliau bydd angen iddyn nhw yn ei byd gwaith ac yn y blaen. Ond mae fe hefyd ar yr ochr fugeiliol o'r peth, lle chi'n meithrin disgyblion i fod yn bobl caredig. Wel, yn amlwg, yn yr ardal yma, mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw'n dod o gartrefi Saesneg. Felly, mae'n anhygoel sut maen nhw wedi dysgu'r iaith Gymraeg o fewn blwyddyn, 2 flynedd. A wedyn, dych chi yn teimlo'n arbennig am hynny. Wedyn, mae gen nhw'r mantais wedyn yn does a ddiwedd y dydd yn gallu dysgu'r 2 iaith ac siarad y 2 iaith. Dych chi'n newid bywydau nhw mewn ffordd o ddydd i ddydd. Fel, dwi'n joio pan maen nhw'n cael pethau yma tro cyntaf. Maen nhw'n deall y broblem. Maen nhw wedi bod yn meddwl amdano fe dros wythnos. A wedyn mae clic, a maen nhw'n cael Dwi wrth y modd efo hynna. Dwi wrth y modd yn gweld nhw'n datblygu o flwyddyn 7 lan i blwyddyn 11. A hefyd, mae fe'n rhoi rhyw fath o teimlad braf bod nhw'n llwyddo mewn bywyd. Enwedig gyda'r cyrsiau dwi'n dysgu busnes hefyd. Mae llawer ohonyn nhw'n symud mlaen i dechrau busnes eu hunain. A chi'n meddwl, fi wedi helpu hwn. Os edrych i ar ymhyngiau dwi'n ei ddysgu, mae jyst gweld disgybl yn dod yn fyw gyda drama ac yn penderfynu dilyn hynny wedyn fel gyrfa. I fi, dwi wedi rhoi blas iddyn nhw rhywbeth sydd wedyn wedi penderfynu ar bar lwybr maen nhw moyn dilyn am weddill i bywyd nhw. Wel, dwi'n teimlo wrth gwrs bod rhywun fel athrawes yn gallu rhoi trosglwyddo chydig o'i profiadau maen nhw wedi gael dros y blynyddoedd. Ac ym myd cerddoriaeth mae hynny'n yn arbenigedd gen i, ond dwi'n gobeithio wrth allu cymryd y plant a'i hyfforddi nhw i gystadlu yn Eisteddfodau'r Urdd a cyngherddau sy'n digwydd yn lleol yn yr ardal leol fan hyn, bod fi'n gallu rhoi chydig o'n arbenigedd drosodd iddyn nhw a bod nhw'n elwa'r profiadau, yr un profiadau a geis i sydd yn bethau pwysig iawn. Fi'n gobeithio falle, achos bod fi wedi cael, mewn ffordd bydd fi'n gweld fel mantis o weithio mewn gyrfa arall a mewn sefyllfaoedd eraill cyn troi at ddysgu. Gobeithio bod y persbectif na hefyd o fydd wrth rannu cyngor gyda disgyblion. Ond hefyd, chi'n gweld y bobl yna wedyn sydd yn cyrraedd i chylfannau eraill. Falle dyw e ddim yn ochr academaidd, mae e gyd yn allgyrsiol. Maen nhw wedi disgwyl ar gair rygbi a bellach a chap Cymru. Mae hwnna wedyn yn gwneud i chi deimlo bod chi wedi bod yn rhan o ddatblygiad unigolyn. A dyna beth yw e. Dyn ni gyd yn rhan o ddatblygiad. Mae'n berthynas gyda'r cartre a gyda'r ysgol i sicrhau wedyn bod gyda ni dinasyddion y dyfodol. Mae yna bob tro 2 neu 3 athro neu athrawes da chi'n gofio sydd wedi cael effaith mawr yn chi yn blentyn. A dwi'n meddwl bod yr athrawon cynradd i gyd, sy'n nhw licio meddwl bod nhw yn mynd i fod yn un o'r athrawon yna i rai o plant maen nhw ddysgu wan. A mae'n rhywbeth arbennig yn enwedig pan ydych chi'n gweld plant sydd wedi gadael ysgol a pa mor hapus ydyn nhw i weld chi a i rannu hanes efo chi rwan, mwyn fath o bod nhw dal eisiau plesio.